Hello guys, back to my our YouTube challenge. Di video kali ini aku mau bikin aku dapat paket squishy tambah atau sama dengan aku juga mau bikin squishy yang dikasih sama teman aku. Daripada kalian, yuk kita mulai. Oke, kita mulainya dari paket dulu ya. Dari apa juga dikasih teman aku lagi. Aku dikasih ini squishy dari teman aku. Squishy yang aku dikasih itu udah di efek. Ini ada lemon, temel. Oh nyarum. Dia soft banget. Soft. Oke, next. Oke guys. Yang kedua aku dikasih lomret tapi udah kepotong gitu. Ini badannya ya. Maaf ya guys kalau suara aku habis ya. Ini ya guys. Disambungin. Ini badannya. Aku nggak tahu. Di muka sama di belakangnya tuh ini guys, maaf ya. Ini squishy-nya, ini di muka sama di belakangnya tuh lebih softnya ini. Kamu. Ini yang besarnya. Baunya tuh kayak bau permen karet. Iya, permen karet gitu. Next. Oke guys, ini yang tadi squishy yang dikasih. Jadi kita lanjut ke squishy, paket squishy. Oke, next. Oke guys, ini paketnya. Oke guys, kita buka. Ini paketnya. Terus ini paketnya tuh aku beli di squishy shop. Terus squishy shop itu Instagramnya bukan Instagram yang baru, tapi ini Instagramnya udah lama. Ini squishy-nya. Aku ambil terus ya, kita buka suratnya dulu ya. Ini squishy shop. Ini tulisannya. Oke. Tulisannya tuh squishy shop. Barang yang sudah Anda beli tidak bisa dikembalikan. Terima kasih. Nama pembeli namaku Yasin Nur Ali dan udah ada tanda tangan aku. Kan setiap pengiriman kan harus ada tanda tangan kan. Oke. Next. Oke guys, yang tadi aku dapat ini packaging. Dan ya guys, aku mau bilang ke kalian. Terus squishy shop ini ya, yang di Instagram itu aku lihat kan, aku Instagramnya kan ada yang lama kan. Maaf ya guys. Terus Instagramnya itu mereka bilang berlakunya November tanggal 30. Jadi aku cepet-cepetan beli karena disusunya murah loh. Dan ini packagingnya bagus banget kan. Dia ada gambar panda gitu, dia lucu, jadi aku beli. Tapi kayaknya dia udah kayak koyak-koyak, kayak dia kayak nggak bersih gitu ya. Karena nggak tahu kenapa ini. Karena aku kirimnya lewat pesawat. Tada, next. Terus aku beli squishy. Ini squishy apa ya? Oh iya, aku baru ingat ini cream puff ya guys, cream. Ini vanilla atau strawberry, aku nggak tahu.
my god. Oh iya guys, ini sudah tulisannya. Warnanya tuh kayak roti gitu. Warnanya mau kelihatan nggak ya isinya? Dan di belakang sama di mukanya tuh lebih softan ini. Ini soft banget, super duper soft. Oke guys, ya. Oke, ini mukanya soft banget, aku suka. Next, dan aku dapat plastik atau atau packaging. Ini bukan packaging. Nih, aku dapat. Ini yang dia. Next, aku dapet kura-kura. Ya, aku dapat kura-kura. Kayaknya dia udah di efek gitu. Ini kura-kura, enggak. Oke, terus ini aku nggak tahu namanya apa ini. Oh, ada tagnya turtle. Lucu banget tagnya. Terus aku lucu banget. Oh, bagus banget. Aku suka. Dia belakang sama mukanya. Aku lebih suka belakang. Baunya tuh kayak biskuit Gabin. Oh my god, baunya tuh kayak biskuit Gabin, enak banget, sumpah. Oh, ini squishy yang paling aku suka. Oke, next. Aku dapat aku dapat apel. Ini aku nggak tahu namanya, jadi aku namainnya tuh Shangkilan. Yuk kita buka. Kelihatan ya, maaf ya. Ini squishy-nya. Kan lagi syuting. Dia soft banget. Di antara squishy yang aku punya, aku lebih suka squishy ini karena dia soft banget dan kalian bisa lihat. Oh my god, batangnya lucu banget. Iya, lucu, gemes. Dia kayak cepet gitu. Dan aku beli ini, aku menunjukin harganya juga. Harganya itu yang ini 3.000 rupiah. Ini 3.000 lagi. Sorry, 33.000 rupiah. Oke, next. Hai guys, terus harap like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa share ke teman-teman. Bye.